lulelane sahlambululelana nina wazange ndibone hayi wathi umnina wazange ndimone wathi uMadlamini zange ndimone nganto nomnina wazifuna noMadlamini wazifuna sazifumana wazifumana umuntu nomuntu wazifumana ba hayi alright noko lelityeli ngoku lavakala ba futhi lityeli lokugqibela masiye khona sathandaza saduda lapho kwabila indlu kwa inyembezi zaphela zathi nya wakhala okhalayo wayeka sathetha noNkulunkulu emveni kwesikhashanyana nje unalo moya umoya pholile ngithi ke mina ke kuye kwavula mhlambe eminyango hayi kanti akuvulwanga kwakho umuntu ondithinta apha wandiqhetha nje apha eGalabeni ndethuka omnina bathandaza ngapha ndothuka ngibheka kwelicala ngangaboni umuntu uvalo lavuleka langongoza banga ngaba Nkosi yami ndamamela ndathula kwakhona izwe lithi mamela ndisawumamela lathi umyeni akho akafanga kukhapho ngisamdlulisa khona uvuyo ndaba nalo lapho nokudabuka okwabakhona lapho ngiyeva elilizwi akusilizwi elivakala ngathi lelo muntu livakala nje kakhulu kanti kandivula amehlo abalive elizwi omninawo liviwa ndim noMadlamini naye uyathandaza kwelakhe icala nobhuti uyathandaza kwelakhe lento ithetha kumndodo lo muntu uthetha kumndodo yo ndabuyela phasi ngakazoba mangithandaze noba mangithini ngafele ngalinde omninawo hayi kanti nabo bazakhawuleza bathi ncam babuya ke ngoku sabuya sathi around ibhedi le ninawa ke nayiva na nike nava lo moya obovakala lapha endlini bathi omnina hayi abavanga nike namva lo muntu obekade ethetha athi umnina ayibethini ndithe bethi uZulu akafanga cha khona apha emdlulise esamdlulisa khona hayi Zulu akekho kwaxelela omnye wathi umnina masibonke sabonga lusuku ke lwesithathu sabonga yaphela hour simbonga uThixo simbonga hayi sabuya ke ngosahlala usalele nje ngolwahlo bebekadelele ngalo usashisa futhi ngolwahlobo ebekade eshisa ngalo ngalamini sahlala ngosalindela ke ngoku sihlele around ibhedi umnina uhleli phansi ezinyaweni mina ngihlela lapha phakathi uMadlamini ngihlela pha enhloko sahlala silinda uba ke izwi lithethile uba akafanga noba khona into ezakwenzeka hayi walala umnyama phandle uthe nje ngezithuba zo-past 6 njemba elele nje ngomuntu ofilayo vele wayitshekisa inhloko wayithi yo akavula amehlo ngoku lento ithatha isikhathi esingange half an hour emveni nje kwe half an hour wavula amehlo uthe uba wavula amehlo saphuthuma sonke kwawulowo ophakamisa inhloko kwawulowo ophakamisa apha esiqwini simhlalisa oko ejongile oko ejonge isinama akachwanenyazi akathini oko ejongile hayi xa simphakamisa sithi ke ngosifuna makahlale wangakathi ukuhlala sikaphindayo hayi sabona ba sesithatha umsebenzi kaThixo siwenze wethu saphinda samphindisa samlalisa ngolwahlo bebekade eyewalala ngalo wasijamela ngalo sisahleli sicinga njalo sacinga sahlala into emele mama ndiyenze make ndiphuthumise ngasekitchen ngithi abantwana mabenze amanzi ukulungisa basizokwazi basimphakamisa apha hayi oko nje ebheke isinama emveni futhi kwe half an hour wachwanyaza
aphinda wavula amehlo, aphinda ayichukumisa inhloko, abhekabheke ngapha nangapha. Eza ke amanzi sawagalela ebhafini, samfukula, samhlamba nje okosana samhlamba samthoba, saphinda ke ngoku samthatha sambeka sitting room, samyamisa nje so kahle nje ngesofa. Oko nje ebheki ejongile akathethi soleke njonga one by one, akubheke isinama, ajonge nalowa okwethulile. Xa simthethisa akathethi. Hayi ndibe nomthandazo uba uThixo makancede angathi sembuyisile Nkosi yami esenze inceba avela amenze nje isithunzela, ngoba usefana nesithunzela kaloku ngoxa embuyise nje engathethi. Xa ngithi simenzela amanzi ashushu for uba nje sike simkhamisise, akakhamise oko nje imihlathi ihlangene. Sifuna uba makakakhamise sizame uba sibone nalapha ngaphakathi. Uthe emveni futhi kwe-half an hour waphahluka wathi Nonhlanhla, ngathi Zulu, uthi ndim lo, ndithi nguwe Zulu. Uthi andiphuphi, ndithi hayi awuphuphi. Wathi yiza neshemba khe ndibone. Hayi ke ndeza nayo ishemba. Apho wakhupha amahlwili amnyama apha ngaphambili. Kwazothi apha ezindlebeni zonke nje indawo ezinembobo ezinemincunya, zabe ziphuma igazi elimnyama. Kwafuneka still masiphinde ke ngoku sibuyise amanzi sizomhlamba kakuhle. Sanemangalisa uba igazi elibi kangaka Nkosi yami belihleli phi, sanomangaliso nje onjalo. Sithe sesamnesa njalo sesalungisa ngithi izani ke nethi ke ngoku njengoba esenoke sethetha into yoba ngoku uzophunga. Hayi ke beza nayo abantwana. Xa sithi silungiselela ukumphungisa, wavele waphuma waphakama, apha ephakama khona waphephuka eyangasemnyango, waphephuka ngoba uwikho umuntu, waphephuka. Sathi chu apha ngasemva simjonga uba uyapha angabolahleka, ngoba kaloku angayenza nento yokuba athi shwaka kanti sehamba selahleke uba ethwetyula. Nxa waphuma kho ke apha emva kwezindlu, njengoba umzi wethu ufulathele ilali, ubheke entabeni ele maphambili. Xa ephuma wajonga so, wema endaweni ebundulirha, wakhwaza kakhulu encoma amandla kaThixo wakhe ovusa abantu abafile. Ngelo xesha ke ekhwaza, andazanga uba abantu aba baye bathi wayi apha emakonini, abanye besithe ngamakhala uba le nto yenzeke njani. Watsho wathi uyambonga uThixo uthembekile, wamtsho wamncoma. Sasiqala ukuvuka ukuthi uThixo kanti uthembekile, wonke umuntu okholwa kuye uThixo kumele uba makathembeke. Wamtsho uThixo emncoma, evusa abantu abafileyo. Sekuthe wayi kugcwele ke ngoku ngaphandle abade bangene. Kwavakala hayi ubenyanisile, bekunyanisile uba ubeswelekile. Nangethi uyabavusa abantu abafile. Banezibindi oomama bapha. Phaa ekhaya ke inobathi ke uniyathakala. Bathi ke phaa ekhaya kunegama ke umzi waphaa ekhaya obizwa ngalo kuthiwa kukwahaleluya. Lonke eli xesha bebesazi uba hayi siyathandaza, ngoba vele kaloku xa sithandaza sithi haleluya, kuqhatywa izandla, kugidwa, kuthiwani. Bebengayothuki laa nto, kodwa into ebeyibethusile yeyokuba bevile uba kuswelekiwe. Kodwa baxawa kukuza ukuba azange kubekho umntu otsho isijwili for uba makuze abantu bazobona nanguZulu eswelekile.
ngoba kaloku isikhali sona esikhulula abantu mabangene. Abangena kabantu ngosebezomangaliseka xa bemva ukuba uThixo uyabakhulula baboshiwe, uThixo uyabavusa abafileyo. Wamncoma kususela ngoko wayenza lento insuku engadli ke ngoku. Insuku zade za iveki ezimbini, 14 days engadli nje engafuni kwakudla. Esathi thina ufakwe ngoku kwi-fasting. Okay. Sibo wathi sifuna ukumphungisa, hayi angafuni ukuphunga. Xa sizisa izinto aphume ayoncoma amandla kaThixo khona apha eyadini, agcwala iyadi encoma amandla kaThixo, encoma amandla kaThixo, kodwa angade adle, angade athini. Emveni ke koko emveni koba yenzile loo nto abuye abheke endlini kwakhona, abuye ayolala. Athi esalele kube ngathi kukhona lento ephinde khona lo muntu othi ungahlulale xa sithi siza nethi aphinde avuke speed aphume kucaba siyamphazamisa kule nto ayotsho futhi ancoma. Emveni ke koko alo 14 days hayi ke wazibizela yena ukudla ke ngokwathi ndicela ningizisele amanzi ashisayo, niwafake ityiwa bese niwafake neswekile kuqala. Emveni koko simfakele amanzi, emveni nje kwemizuzwana amanzi, ikhaphetshu siyipheke bese sikhupha amanzi lawayo ake awarhabule uyovuba womile. Okay. Kwabanjalo ke kusweleka uKatata nokuvuka kwakhe. Ukuvuka kwakhe ke apho ke wakwazi uba ke ngoku ahambe ke ngoku evaka uZulu ndimthathe ndimse emoshwali azokwazi uba aphinde azongcwatshwa. Anconya ke kanjalo kamandla ke